Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. The oysters have escaped but the jellyfish is still here. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. The police think that the cat has eaten the bird. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Was the car sold? No. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Will you stop? Nei di stopio? Nei di stopio? Nei di stopio? You should ask Pia's mother what to do with the blood. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Mead isn't as sweet as that. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Have you read the press this morning? No. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore yma? Naddo. How expensive is the food? I have heard that it is very expensive. No, it's not as expensive as that. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Is Ivanka the younger daughter? Or, is Ivanka the youngest daughter? Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. He is stronger than everybody. Mae o'n gryfach na pawb. Mae o'n gryfach na pawb. Mae o'n gryfach na pawb. I am sure that the film will be more interesting than the book. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. I think that she is taller than I. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Make sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Olix's cat isn't religious at all. Dydy cath Olix ddim yn grefyddol o gwbl. Dydy cath Olix ddim yn grefyddol o gwbl. Dydy cath Olix ddim yn grefyddol o gwbl. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. There are 3 lions in the field. 1 red lion and 2 white lions. Mae yna 3 llew yn y cae, 1 llew coch a 2 lew gwyn. Mae yna 3 llew yn y cae, 1 llew coch a 2 lew gwyn. Mae yna 3 llew yn y cae, 1 llew coch a 2 lew gwyn. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. I am so proud. Or, I am so glad. Dwi mor falch. Dwi mor falch. Dwi mor falch. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith hyna yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hyna yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hyna yn Ewrop. When will we go shopping next? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. I am not as tall as you. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. I hadn't read the message properly. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. Why won't you phone 'em to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? I thought that Bet's house was in Lhasa. O'n i'n meddwl bod Tibet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod Tibet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod Tibet yn Lhasa. How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres?